Danmarkimi kalaallit meerartaat oqimaatsorsiorput. Isummat pigiliutiinnakkat qinngasaarneqarneq, imerajunneqarneqarneq, tamakkuupput kalaallit meerartaasa Danmarkimi misigisartagaasa ilaat. Ilorraallu tungaanut aallartinnissaanut iliuuseqartoqartariaqartoq Danmarkimi meeqqat pillugit siunnersuisoqatigiinniit piumasarineqarpoq. Og der skal man lade være med at sådan sprede negative strømninger omkring. Kalaallit pillugit ajortumik sunniuteqarsinnaasumik oqalunneq pinngitsoortinniarneqassaaq. Tassami tamanna meeqqanut siaruarsinnaavoq. Umiarsuaatileqatigiiffit eqqartuussiversuussinissamik Naalakkersuisut siulittaasuannut siuarasaaruteqarnera pillugu aamma nutaarsiassissaagut, marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Danmarkimi kalaallit meerartaat oqimaatsorsiortarput, tamanna Danmarkimi meeqqat pillugit siunnersuisoqatigiit Børnerådip nalunaarusiaani erserpoq. Ilaatigut kalaallit meerartaat qimaasut meerartaattulli ajornartorsiutikulasartut atuarneqarsinnaavoq. Tassani meeqqat danskisut innuttaassuseqarnertik pissutigalugu maluginiarneqartanngitsoortarlutik. Kalaallit meerartaat Danmarkimut nuukkaangami kalaallisut oqaatsitik puigortaraat misissuinermi naqissuserneqarportaaq. Aammali kalaaliunertik pillugu qinngasaarneqartarlutik meeqqat oqaluttuarput. Taamatullu isummat pigiliutiinnakkat suli takussaaqisut nalunaarusiami inerniliunneqartut ilagaat. Danmarkimi kalaallit meerartaasa oqaluttuartaat nalunaarusiami atuarneqarsinnaasut nuannersuinnaanngillat. Tassami isummat pigiliutiinnakkat qinngasaarneqartarnerlu suli takussaalluinnarput. Tamannalu ilorraap tungaanut aallartinnissaanut iliuuseqartoqartariaqartoq Børnerådip siulittaasuata oqaatigaa. Atera pillugu qinngasaarneqartarpunga, aamma aalakoorneqartarpaannga. Kisianni soorunami meeraagama aalakoorneq ajorpunga. Kalaallit Nunaanneersuunera pissutigalugu taama oqartarput. Meeqqat ilaat Danmarkimut nuussimasoq taama oqaluttuarpoq. Nalunaarusiami Danmarkimi meeqqat pillugit siunnersuisoqatigiit Børnerådip nalunaarusiaani meeqqat arfineq-marluk Danmarkimut nooreernerminni misigisartakkatik pillugit oqaluttuarput. Danmarkimi kalaallit meerartaat 600 eqqorneqarsimasuusut kalaallit meerartaat pillugit peqatigiiffimmi generalsekretæri Puk Dreiby dr.dk-mut oqarpoq. Sooruna puisitortarpisi? Sooruna taama isikkoqartusi? Sooruna eqqumeeqaasi? Kalaallillu Nunaat pillugu soqutiginnilillatuaraangamik taava ajortumik aallaaveqarajuttarpoq. Kalaallit pillugit isummat pigiliutiinnakkat ingalassimaarneqassappata danskit angajoqqaat aamma akisussaaffeqartut Børnerådip siulittaasua oqarpoq. Og der skal man lade være med at sådan sprede negative strømninger omkring. Kalaallit pillugit ajortumik sunniuteqarsinnaasumik oqalunneq pinngitsoortinniarneqassaaq. Tassami tamanna meeqqanut siaruarsinnaavoq. Taamaalilluni kalaallit meerartaasa ataatsimoornerniit peqataatinneqarunnaarnerat qinngasaartarneqarneralluunniit ajornartorsiutinngussaaq. Taamaattumillu nalunaarusioreernerup kingorna kalaallit Danmarkimiittut atugaat pillugit ukkataqarnerulernissaq naatsorsuutigineqarpoq. Vi forventer, at man nu sætter. Maanna naatsorsuutigaarput kalaallit pillugit aamma Danmarkimit atugarisat pillugit siornerniit iliuusarineqareersunit annertunerusumik iliuuseqartoqassasoq. Nunatsinni meeqqat atuartillutik kalaallisut oqalussinnaanerat Danmarkimi allaaneroqisoq meeqqap nuussimasup ilaata oqaluttuaraa. Danskisut oqalussinnaannginnatta kalaallisut oqaluuppugut. Ilinniartitsisorpulli kamattorujussuanngorpoq, naveerujussuarlutalu oqarpoq: Maani danskisut oqalussaasi. Savalimmiuni Islandimi nunatsinnilu ilanngaaserisoqarnermik oqartussaasut anguniagassaqalerput. Atlantikup avannaani ilanngaaserisoqarnikkut oqartussaasut suleqatigiillutik paasissutissanik immikkullu ilisimasanik avitseqatigiittarniarput. Ilaatigut qimminik ikiaroornartulerititsineq, nioqqutissanik misissuilluni qinnguartaasarneq nakkutilliinerillu, mianernartunillu misissueqqissaarnermi periutsinik nakkutilliinermi ilisimasanik misilittakkanillu avitseqatigiittarniarput. Royal Arctic Linep containerinik assartueriaatsini suli aaqqinngilara, containerimmi qulit Nuummi, Aalborgimi Aasiannilu sapaatip-akunnera kingulleq kukkusumik assartorneqarsimasut, tassa issuarneqanngitsoorsimasut, nittartakkami Sermitsiaq.AG-mi allaaserineqarpoq. Royal Arctic Linemit containerinik assartuinerminni ajornartorsiutertik aaqqissasoq Royal Arctic Linep pisortaata juulimi neriorsuutigereeraluaraa suli ajornartorsiuteqarput. Tamatumuuna sulisut suleriaatsimik nutaamik sungiussiniarnerat peqqutaasoq Royal Arctic Linep pisortaanera Verner Hammeken oqarpoq. Umiarsuaatileqatigiiffiit eqqartuussivilersuussinissamik naalakkersuisuulittaasuannut siorasaaruteqarput. Aalisarneq pillugu inatsisissaq tunuartinngippagu Sulisitsisut Peqatigiiffiat nunatsinni umiarsuaatileqatigiiffiit arfinillit peqatigalugit Namminersorlutik Oqartussat eqqartuussivilersuunniarpaat. Pisassiissutit piffissami killiligaanngitsut killiliganngortinneqarniarnerat umiarsuaatileqatigiiffiit siorasaaruteqarnerminnut tunngavilersuutigaat. Taamaalilluta isumaqarpugut pigisamik pigiunnaarsitsinerussasoq. Tamatumalu kingunerisaanik Namminersorlutik Oqartussaniit taarseeqqussissuteqarluta eqqartuussivimmut suliassanngortitsisariaqassaagut. Sulisitsisut allakkamini KNR-ip pissarsiarisimasaani taama allappoq. Sulisitsisut Peqatigiiffiat umiarsuaatileqatigiiffiit arfiniliusut sinnerlugit atsiortuuvoq. Tassaallutik Ice Trawl Greenland, Imartuneq Trawl, Niisa Trawl, Polar Seafood Greenland, Qajaq Trawl kiisalu Sikuaq Trawl. Umiarsuaatileqatigiiffiit aningaasanik qanoq amerlatigisunik taarseeqqussissuteqarniarnersut allassimanngilaq. Polar Seafoodilli siulersuisuini siulittaasup Henrik Lexip aviisimut Sermitsiamut siornatigut oqaatigaa milliardit sinnersinnaagai. Folketingip Kalaallit Nunaa pillugu ataatsimiititaliaani ilaasortat Pituffimmut oktobarimi paasisissarsiussapput. Tassani kalaallit oqartussat Amerikamiuniit ilisimatinneqartannginnerat akuersaarneqarsinnaanngitsoq paasisissarsiornermi qulequtaritinneqarluni. Aleqa Hammond Folketingimilu Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliami ilaasortat Pituffiliartussanngorput. Piffissaq kingullertigut Amerikamiut nunatsinniinnerat amerlasoorpassuariarlugu toqqortorpaluttumik pissusilersorneq. Taavalu aamma matoqqasumik suna tamarmi ingerlatsinera akuersaanngitsorujussuuarput. Isumaqaratta nunat suleqatigiit aammalu nunat imminnut ataqqisut ammasumik iluminut pissusilersornissaa pingaartutut isumaqarfigaarput. Pituffimmi raadarit nutarterneqartussanngorneri nunatsinni oqartussat Amerikamiunit akuliutsitsinnginnerat ataatsimiititaliamit ippigineqarpoq. Susassaqartullu tassa nunatsinni naalakkersuinikkut ingerlatsisut minnerpaamik ilisimatinneqartarnissaat ataatsimiititaliamit neriuutigineqarluni. Arlaannaatigulluunniit apeqqusinngilarput nunarsuarmi eqqissisimanissamut tunngatillugu Amerikamiut sulinerat uagullu ilanngulluta illersormatigut taanna qulequtaanngilaq. Qulequtaasorlu unaavoq eqqissisimanissaq aqqani. Taava kalaallit ilisimatinneqartariaqanngitsutut inissisimanera akuersaarneqanngerujuk. Folketingip Kalaallit Nunaa pillugu ataatsimiititaliaata danskit nunanut allanut ministeriat Anders Samuelsen Amerikap Pituffimmut tunngatillugu isumasioqatigineqarnissaa suli ullulerneqanngikkallarpoq. Ataatsimiititaq tulliani ataatsimissaaq oktobarip sisamaani. Innuttaasut pisortat nittartagaat sullissivik.gl atorluaraat Namminersorlutik Oqartussaniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Nunatta inuisa affangajaasa ukioq manna aggustimi sullissivik.gl-i taassumalu imminut sullissinissami aaqqiissutai atorsimavaat. Katillugit 22.254-inik amerlatigisut atuisimapput. Nuanneqaaq paasillugu innuttaasut qanoq amerlatigisut sullissivik.gl-imi aaqqiissutit atortaraat. Oqartoqarsinnaavoq innuttaasut innuttaasunut sullissineq digitaliusoq tigulluarsimagaat. Pisarineroqaarmi digitalimik aaqqiissutit atussallugit pisortaqarfinnut assigiinngitsunut piffissani aalajangersimasuni takkunnissamiit. Digitalimik sullissinermik aqutsisoqarfimmi allaffimmi pisortaq Sara Tude Andersen oqarpoq. Nuummi sumiiffinni arlalinni erngup bakteeriaqarpallaarnera pissutigalugu erngup imigassap iminnginnerani qalatsineqaqqaartarnissaa Pinngortitamut Avatangiisinullu Naalakkersuisoqarfimmiit inassutigineqarpoq. Sumiiffiit eqqugaasut tassaapput Nuukullak, Jagtvej, Kujallerpaat Aqqusinersuarlu. Suliffeqarfiit inuussutissanik nioqqutissanik suliaqartut suliffeqarfiillu allat peqquneqarput imeq qalatseqqaarlugu tunisassiornermut atorneqartassasoq. Imermik misissuinermik coliformbakterianik bakteriat uumasut miluumasut inalugaanni uumasuusunik nassaartoqarpoq. Taakkulu qalatsitsisimannginnermi inunnut napparsimalissutaasinnaapput. Taavalu nunani allaniit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Ulussaarsuup Irmap Caribiamut anngunnerani illunik aseruatiterujussuarpoq, inuillu 35-nit ikinnerunngitsut toqupput. Caribiami qeqertami Barbadami illut aseruatiterujussuarsimasut ukunani assini ataasinngormat assilineqarsimasuni takuneqarsinnaapput. Angerlarsimaffeeruttullu ilagaat ilaqutariit meerartallit. We miss our home. Angerlarsimaffipput maqaasivarput kisianni pissutsit taamaattut sungiusimavagut. Tassa pilliuteqartariaqassaagut. Barbadop 1600 sinnerlugit innuttaqartup aaqqissuunneqarnissaa 150 million dollarsinik akeqassangatinneqartoq AP allappoq. Ulussaarsuaq Irma Cubamut aamma annguppoq. Inuillu qulit ulussaarsuaqartoqarnerani ajunaartut Cubami pisortat ataasinngormat ilisimatitsipput. Ulussaarsuaqartoqarnerani illorsuit pisoqqat isanerini inuit arfineq-marluk toqupput. Cubami illoqarfiit pingaarnersaanni Havanami ulussaarsuaqareernerani aqqusernit torersarneqarput. Illoqarfillu ilarujussuani suli kallerup inneqanngillat. 선노동당 위원장이시며 Korea Avannarlermi atomimik qaartartorsuarmik misileraalluni qanittukkut qaartitsineq nalliuttorsiutiginiarlugu Kim Jong-un nulianilu tusarnaartitsinermut tusarnaariartut naalagaaffiup TV-ani takutinneqarpoq. 같은 만세 환호를 Naalagaaffiilli peqatigiinniit atomimik misileraanerit akerlerilluinnarpaat. Taamaammat Korea Avannarlermut immikkut ittumik sukannersumillu iliuuseqarfigineqarnissaat naalagaaffiit peqatigiit isumannaallisaaniaqatigiivisa isumaqatigiissutigaat. In short, these are Korea Avannarleq aatsaat taama sakkortutigisumik iliuuseqarfigineqarpoq. USA-p Korea Avannarlermut sakkulersorusunnginnini erseqqissaatigaa. Akerlianillu oqaatigalugu Pyongyangimi aqutsisut oqaloqatigineqarsinnaanissaat suli periarfissaasoq. Oqaloqatigineqassappatali Korea Avannarliup atomimik qaartartorsuarmik ineriartortitsinera unitsinneqaqqaartariaqartoq erseqqissaatigaa. But we all know Tamattali nalunngilarput iliuuseqarfigineqarnissaanut aalajangersagaq nunanit tamalaanniit sukannersumik aatsaat malinneqarpat sunniuteqarsinnaasoq. Ilinnialernissaminnik eqqarsaatersuuteqartunut sunalu toqqassallugu qularinnittunut neqeroorut Seychelles 2017 sapaatip akunnera una illoqarfinni arlalinni paasisassarsiorfigalugu alakkarneqarsinnaassaaq. Sinersortaammi Sarfaq Ittummi ilinniakkamik suliffeqarfiillu pillugit saqqummersitsineq Nuummi alakkarneqarpoq, aallarnerneqarpoq. Seychelles sisamassaat ingerlanneqartoq Aalborgimi Kalaallit Illuanni Arctic Consensus peqatigalugu aaqqissugaavoq. Nuup umiarsualiviani Sarfaq Ittummi ippassaq ataasinngornermi aallarnerneqarpoq. Maani sakkutuunngorniarusuttunut, efterskolernissamut soqutiginnittunut, niuernermik ilinnialerusuttunut imaluunniit Danmarkimi ilinnialernissaminnik eqqarsaateqartunut siunnersorneqarnissamik paasissutissanillu piniarnissamut Seychelles 2017 periarfissiivoq. Formålet med det, det er jo at gøre Inuusuttunut Kalaallit Nunaanni kiisalu Danmarkimi ilinniarfigineqarsinnaasunik periarfissaqarnerata paasissutissiissutigineqarnissaa siunertaavoq. CCH 2017-imut paasisassarsiortut ilagaat 9. klassimi atuartoq Pipaluk Petersen. Taassumalu paasisassarsiorsimalluni oqarpoq. Sakkutuut atuarsinnaanera pilerigisinnaavara. Sooruna sakkutooq? Mikigallaramali politiinngorniarneq sakkutuunngorniarnerlu pileriginikuugakku taavalu matematik tamakku soqutigisaralugit. Taava maaniinnerni iluaqutigiviuk soorlu taamatut paasissutissanik aallersinnaanerit? Taava aallunnerussavara politiinngorniarneq sakkutuunngorniarnera. CCH 2017 Paamiuni pingasunngorpat nalunaaqutaq ualikkut marlunniit pingasut tungaanut aamma unnukkut arfineq-pingasoqeqqaniit qulingiluaqeqqata tungaanut sinersortaammut alakkarneqarsinnaavoq. Sinersortaat Qaqortumi sisamanngorpat alakkarneqarsinnaassaaq, tallimanngorpallu september 15-ianni Nanortalimmi alakkarneqarsinnaassalluni. Soorlu takusinnaagissi Narsami timersortarfiup eqqaa qorsooqqissinerulersimavoq. Siornatigormiit arsaattarfissap ivigaasanik qallersorneqarnera naammassiliippoq, tamannalu ulluni makkunani pingaartumik meeqqaniit nuannaarutigineqaqaaq. Narsarmiut isikkamik arsaanermik nuannarisaqarluarput. Narsami immaqa timersuuneq annerpaavoq taanna, arsaarneq. Ivigaasanik qallersukkamik siornatigulli arsaattarfeqalersimannginnera aamma uggorineqarpoq. Oqartarneratut inunngujaarsimaneq uggornalaarpoq. Uagut tamakkua inuusunnitsinni naammattoorsimannginnatsigit. Siornatigummi ullut ilaanni sivisuumik sialoqarnani seqinnarissimatiillugulu arsaattarfik arsaaffigineqaleraangami pujoralattuinnanngortaraluartoq pissutsit allanngussapput. Arsarfigissallugu ilinniittaanissaa ilimanarluinnarpoq. Arsaq marluinnavilluni ingerlasalermat. Tassa taakku nikingassutaat siullermik maniinakulutillugu arsaq sumut tamaat naatsorsuuttaanngitsumik aallaqattaartarnikuuvoq. Arsaattarfissaq suli naammassineqvinngikkaluarpoq. Ungalulerneqartussaavoq qullilersorneqarlunilu. Ukulu illuaqqat aamma maluginiagassat ilagaat. Taartaasussat illuaralersorlugit pisimagamikkit. Taakku aamma kusanaqutaalaarpoq. Arsaattarfik meeqqanik aliikkutarilluarneqalereersimavoq, uani meeqqat arsaaffimmi sukujuiaapput. Katersuipallakkami immaqa 10 minut missaannaanniippoq. Ingerlaannaavillugu tamangajaat qallunaatoorlugu stuusuerpaat. Arsaaffissarlu tummaaralugu nutaajungaarmat meeqqat timersortarfimmut isertarnertik assigalugu iserfigisarsimavaat. Aamma maluginiarpara sianigigaat meeqqat amerlasoorujussuit taskilerluta ammukartarput. Taavalu aatsaat arsaaffiup iluani pigaangamik skuuti taarsertaraat. Taanna assut alutornarpoq. Immaqa Qaqortumi qangaaniillu unammiartortarnerminni ilikkareersimagamik. Arsaattarfissarlu paarilluarneqassasoq isikkamik arsaanermik nuannarisaqartup utoqqasaanngulersup neriuutaasa annersaraat. Neriuunneqaaq Narsarmiunut tamavitta ataatsikkut nakkatigilluarimaasagipput ukiut arlalinnik atasinngaasanngorlugu. Narsami isikkamik arsaattarfissap ivigaasanik qallersorneqarnera naammassineqareeraluartoq ungalulerneqarlunilu qullilersorneqartussaammat oktobarip qeteqqunnerata missaani atoqqaarfissiorneqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, aqagumut silassamik ilimasaarut takutinneqarpat Nuummi TV-lertoqarnera pillugu aallakaatitassiaq aallakaatinneqassaaq. Nutaarsiassaatigut KNR.gl-imi aamma atuarneqarsinnaapput, unnussiorluarisi.